Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рауагъд абон, студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хъӕбатырдзинады тыххӕй хорзӕхтӕ. Луганскы Адӕмон Республикӕйы Ӕхсӕнадон палатӕйы минӕвӕрттӕ схорзӕхджын кодтой хуссарирыстойнаг бархионты. Фӕстиуӕгджын архайд Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайады хуыздӕр кусджытӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын. Тугъанты Махарбеджы райгуырдыл 140 азы сыхӕсты цытӕн мыхуыры рацыд къӕлиндар. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыд Луганскы Адӕмон Республикӕйы Ӕхсӕнадон палатӕйы делегаци. Сӕ ӕрцыды нысан у хуссарирыстойнаг бархионты паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кӕнын. Афтӕ ма бафыст ӕрцыд бадзырд ӕмкуыст кӕнынады фӕдыл дӕр. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленайы репортаж. Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Леонид Пасечникы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты ацы республикӕйы Ӕхсӕнадон палатӕйы минӕвӕрттӕ Алексей Корякины сӕргълӕудӕй. Делегацийы ӕрцыды нысан у хуссарирыстойнаг бархионты схорзӕхджын кӕнын, кӕцытӕ 2014 азы Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты хъахъхъӕнджыты ӕмрӕнхъ хайад истой ацы республикӕты бахъахъхъӕныны сӕрыл тохты. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ӕрцӕугӕ цаутӕ ӕрбангом кодтой нӕ адӕмты. Приятно видеть лица, которые стали знакомы при, конечно, не самых лучших обстоятельствах, но тем не менее. Спасибо за то, что вы, зная, что такое война, не понаслышке, к сожалению, мы, жители Донбасса, наблюдали за тем, как здесь военные действия разворачивались много лет тому назад, и для нас это было как-то далеко и непонятно. И мы не могли себе представить, что на нашей земле будет такое же горе, такая же боль. Но вы, как раз имея опыт, зная, к чему это приводит и как с этим бороться, приехали поделиться опытом и стать плечом к плечу, доказав, что мы братские народы, что мы люди, которые действительно готовы помочь друг другу. Фембӕлды рӕстӕджы бакаст ӕрцыд Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Леонид Пасечникы номӕй бузныджы фыстӕг, кӕцыйы банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, республикӕйӕн хъысмӕт скъуыддзаг кӕныны рӕстӕджы Хуссар Ирыстон ӕрбалӕууыд нӕ фарсмӕ ӕмӕ нӕм фӕдаргъ кодта йе ххуысы къух. Выражаю глубокую благодарность за неоценимую помощь и братскую поддержку, которая высоко ценят в Луганской Народной Республике. Подставив плечо и протянув руку помощи в судьбоносное для нас время, дружественный народ Южной Осетии стал для народа Луганщины верным единомышленником, который сегодня оказывает всестороннюю поддержку жителям республики. Желаю всему югоосетинскому народу мирного неба, благополучия и всего самого доброго. С огромным уважением. Леонид Иванович Пасечник, глава Луганской Народной Республики. Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕг Леонид Пасечникы барамындмӕ гӕсгӕ фыццаг рады дӕр паддзахадон хорзӕхтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Украинӕйы хотыхджын агрессийӕ Луганскы ӕмӕ Донецкы хъахъхъӕнгӕйӕ стыр хъӕбатырдзинад чи равдыста, уыдон. Афтӕ ма 2015 азы Чернухино-Дебальцеваг операцийы хайад исыны тыххӕй цалдӕр адӕймаджы майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕ амӕлӕты фӕстӕ. Уыдон сты Гӕбысты Руслан, Мамытаты Михаил ӕмӕ Туаты Алан. Спасибо вам за сына. Конечно же, будь достоин памяти отца. Спасибо вам тоже большое, что вспомнили моего сына. Он там воевал за мир, и дай Бог, чтобы на вашей земле был мир. Спасибо. Спасибо вам большое. Спасибо, спасибо за оказанное внимание. Мой отец воевал за мир и процветание и благополучие вашего края, а мы в свою очередь будем помнить память наших героев. Афтӕ ма майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты нӕ республикӕйы бархионтӕй Чернухино-Дебальцеваг операцийы рӕстӕджы Донбассы сӕрибардзинад чи хъахъхъӕдта, уыдон дӕр. Медалью за участие в Чернухино-Дебальцевской операции Дудаева Алана Тарзановича. Луганскы Адӕмон Республикӕйы Ӕхсӕнадон палатӕйы сӕргълӕууӕг Алексей Карякин банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фембӕлд фӕстаг нӕу. Донбассы цӕрджыты ныхмӕ Украинӕйы агрессийӕн ныхкъуырд раттыны тохты хайад чи иста, уыдон се ппӕт хорзӕхджын не рцыдысты. Уӕдӕ цауты хайадисджытӕй ныр хорзӕхджын чи рцыд, уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, хорз зонын цы у хӕст, уый, ӕмӕ уыдонӕн сӕ зӕрдӕ кӕй уыд ӕрмӕстдӕр баххуыс кӕнын. Ваше руководство не оставляет наших добровольцев без внимания, независимо там в Донецке воевали, в Луганске воевали, это наши братские народы, и их боль – это наша общая боль. Луганскы Адӕмон Республикӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Ӕхсӕнадон палатӕты хсӕн ма бафыст ӕрцыд бадзырд дӕр ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ дӕр банысан кодтой, зӕгъгӕ, бадзырд бафыссыны фӕстӕ хӕларадон ахастытӕ рахызтысты ног ӕмвӕзадмӕ. В первую очередь разрешите вручить вам памятный знак. Это труженик Луганщины, это символ города Луганска. И это частичка республики, поэтому по поручению главы республики я вам вручаю данный. Будем опытом делиться и надеюсь, что у вас тоже общественная палата – это новая организация, которая пока 2 года, что у нее работа пойдет и она станет на высший уровень государства. Мы к этому стремимся. Отаты Алена Коцты, Александр Тататаксана, информацион рауагъдабон. Бадзырд бафыссыны фӕстӕ ма абон Луганскы Адӕмон Республикӕйы минӕвӕрттӕ Хуссар Ирыстоны хӕстон архӕйдтыты рӕстӕджы фӕцӕфӕвджыты фонды сӕрдар Плиты Мадинӕимӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой фӕндзӕм скъолайы кӕрты уӕлмӕрды мемориалон цыртыл ӕмӕ ссардтой Гуырдзыстоны агрессийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Дон фӕндзӕм марты сӕ профессионалон бӕрӕгбон банысан кодтой культурӕйы къабазы кусджытӕ. Ацы фадыджы размӕцыдмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты къорд кусӕджы. Культурӕйы кусӕджы боны цытӕн Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайады къорд кусӕджы ӕрцыдысты хорзӕхджын. Уыдон сты кафджытӕ, музыканттӕ, ансамблы къухдариуӕггӕнджытӕ, адӕмон театры артисттӕ ӕмӕ ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцыты куыст нӕ зыны, фӕлӕ уый хыгъд сӕ архайд ахъаз кӕны культурӕйы къабазы размӕцыдӕн. Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик банысан кодта, зӕгъгӕ, коронавирусы пандемийӕйы фӕстиуӕгӕн сын ӕппӕт тыхтӕй кусыны фадат нӕ уыд, фӕлӕ уӕддӕр арӕзт цыд ӕппӕт дӕр, цӕмӕй куыст ма ӕрлӕууа. Уый ӕрӕмбырдуӕвджытӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ се рвылбонон архайды тыххӕй. Куыд алы куыстуат дӕр, афтӕ культурӕйы куыстуӕтты дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ куыст фездӕрдӕр ис. Уый гӕды ныхас нӕ алчидӕр ӕй зоны. Цхинвалы ныппаргӕ нӕ кӕны, фӕлӕ Цхинвалы районы ансамблтӕ дӕр дзӕбӕх куыстой, народный театр дӕр. Дзӕбӕх уровень уыдысты хъӕуты дӕр. Фӕлӕ иу мӕхӕдӕг ӕрвылд фӕкъуыхси кодтам. Ӕмӕ уынаффӕ кӕнын, ӕмӕ куыд уыдыстӕм, тагъд рӕстӕджы мӕнӕ иу мӕйы фӕстӕ, дыууӕ мӕйы фӕстӕ, Хадзӕбӕх уровеньмӕ куы босӕм, хайбӕсӕн фӕтилы дӕр. Алчидӕр хъуамӕ стараться кӕна руководителӕй, суанг ӕппӕты гыццылдӕр участок. Хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдоны хсӕн ис паддзахадон ансамбль Симды раздӕры солист Санахъоты Инал. Уый ӕрӕджы хореографӕй кусын райдыдта Тъбеты хъӕуы культурӕйы хӕдзары. Ӕз тынг уарзын мӕ куыст, зӕгъы Инал, ӕмӕ хорз уаид, ахуырмӕ мӕм фылдӕр сывӕллӕттӕ куы цӕуид. Ныры онг кафын чи нӕ зыдта, уыдонӕн дыууӕ мӕймӕ сӕ къухы бафтыд стыр ӕнтыстытӕ. Алы бӕрӕгбоны дӕр йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ рахизынц сценӕмӕ ӕмӕ сарӕхстдзинадӕй барухс кӕнынц ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы номӕй хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдонӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Бибылты Валерий. Кӕсын уӕ хуызмӕ. И у всех такие красивые, хорошие лица. Насколько наш осетинский народ красив и могуч. И я вам желаю, чтобы и в будущем вот этих катаклизмов, которые были у нас, то больше на нашей земле никогда не было. Здоровья, счастья вам всем, всем, всем. Хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдон дӕр сӕхи рады арфӕйы ныхӕстӕ загътой районы администрацийы къухдариуӕгадӕн, сӕ архайдӕн ахӕм аргъ сконд кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй, ӕмӕ ныфс бавӕрдтой, дарддӕр дӕр кӕй кусдзысты ирон культурӕйы размӕцыды фӕдыл. Тыбылты Эльвира, Джиоты Оксана, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Уагъд ӕрцыд Адӕмон партийы фарастӕм съезды боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд ӕртӕ фарсты. Партийы уставмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын, Генералон советы сконд сног кӕнын ӕмӕ сӕйраг фарст та уыд партийӕн ног сӕрдар сӕвзарын. Фылдӕр хъӕлӕсты фӕстиуӕгӕн партийы сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Харебаты Сергей Владимиры фырт. Уый у партийы активон политикон архайӕг. Харебаты Сергей уыд парламенты фӕндзӕм ӕмӕ ӕхсӕзӕм ӕрсидтыты депутат дӕр. Ныры онг та партийы сӕрдар уыд Плиты Александр, кӕцы ныры рӕстӕджы у парламенты сӕрдары хӕдивӕг. Хочу попросить всех наших однопартийцев, не только здесь, которые здесь, это вся партия, чтобы все вместе мы оказали доверие Сергею Владимировичу Харебову на вот этот тяжелый и ответственный пост. И вот кратко, о чем я хотел сказать, я думаю, что Сергей Владимирович такая кандидатура, которая была изначально создавала эту партию, одним из этих людей, которые создавали партию. Человек, который посвятил себя этой партии, посвятил борьбе за будущее нашей Родины, борьбе непосредственно физической, как физической, так и нравственной, так и духовной. И моя большая просьба поддержать эту кандидатуру. Стал таким образом изначально тоже Александр Михайлович яхтег партис, яхтег нас попросить тут. Автовтедом, стем, йосозым дегидом иместем, котог родисме, парламентем идегдеркус, больница идеркус, дежурство дервен медом, кемдер рестек дерневен бойда, кемдер тер, медом den сецило, грдети довире, медом кеттон тебунуе, меден рестек исен, меден мен автер худом иместем, не, том, такой дом злозгоблёша бортя. Довери тхей, бендевсе тхей, нилдерн зерен штербузник, штербузник. Ме ези хотер мозерен бортя, я курс наиве, коттеритер, Одисе шоходи левдесте, не ходите одисе местер, хожинок, нейристуне хожинок, нейристуне сунгун. Ирон адӕмы рагондӕр ӕгъдӕуттӕй сӕ иу у лауызгӕнӕн. Ацы бон банысан кӕнынц дыууӕ майрӕмбоны фӕд-фӕдыл, скӕнынц лауызтӕ ӕмӕ рухс зӕгъынц сӕ мӕрдтӕн. Лауызгӕнӕн аразыны ӕгъдау абоны онг куыд хъахъхъӕд ӕрцыд, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвира. Абон изӕры ирон адӕм банысан кӕндзысты лауызгӕнӕн. Ацы ӕгъдау адӕм нысан кӕнынц фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ. Алы аз дӕр лауызгӕнӕн фӕнысан кӕнынц хицӕн ӕмӕ хицӕн бонты. Традицимӕ гӕсгӕ скӕнынц лауызтӕ, развӕлгъау бантауынц ӕнхъизӕн, кӕцы ӕрцӕттӕ кӕнынц ссад дон ӕмӕ ӕнхъизӕнӕй. Уый фӕстӕ сфыцынц лауызтӕ ӕмӕ сӕ стулынц нурӕй доны. Ацы бонмӕ бинонтӕ сӕхи бацӕттӕ кӕнынц развӕлгъау. Фӕззӕджы рсӕттӕ кодтой, нӕ сыгъдӕг-иу сӕ кодтой, ме сӕ хицӕн ӕрывӕрдтой. Мӕ сӕ стӕй лауызгӕнӕн ӕрбахастой, мӕ хъӕдур загътон дӕр сӕттӕ уыди йӕ масала ӕмӕ зырнайӕн дӕр. Мӕ-иу сӕ сарӕзтой, мӕ зырна дӕр мӕ хӕумӕ нӕ кодтой, мӕ хъуыддаги мидӕги мӕ хосы мӕ маджы шы уыди, урсаджы хӕринаг дӕр дзы нӕ уыди, нӕдӕр сойаджы хӕринаг ницы. Уымӕн ӕмӕ уыдон мархойы хӕринӕгтӕ сты. Изӕры фынгыл ӕрывӕрынц лауызгӕнӕнмӕ цы хӕринӕгтӕ ӕрцӕттӕ кӕнынц, уыдон: лауызтӕ, хъӕдур цӕхдон ӕмӕ фых хъӕдур. Афтӕ ма фыццаг лауызгӕнӕны фынгыл ӕрывӕрынц мӕнӕуы ӕмӕ дыккаджы та нартхоры дзырнатӕ. Бинонтӕ ӕрбадынц фынджы фарсмӕ. Бинонты хистӕр ракувы ӕмӕ рухс зӕгъы, сӕ бинонтӕй чи фӕхъуыд, уыдонӕн. Алкӕмӕн дӕр дам йӕ лауыз йӕхи мӕрдтӕн, йӕхи мӕрдтӕн. Ерын ашы ныхас бирӕтӕ зыгъуымырдӕм ӕмбарынц. Мафтӕнау лауызтӕ, лауызгӕнӕны шы лауызтӕ скӕны, уыдон алкӕмӕн дӕр сты йӕхи мӕрдтӕн. Ӕндӕр джы никӕмӕн. Ерын мӕнӕ зианы куы рбадынц, уӕд ма джы ӕндӕр мӕрдтӕн дӕр рухс кӕнын бадынц зианы рухсӕгтӕй. Фӕлӕ хасы еды боны лауызгӕнӕны ӕрмӕстдӕр рухс кӕнын алчидӕр йӕ хӕдзар йӕхи мӕрдтӕн. Мӕ хӕумӕ гӕсгӕ шы ныхас дӕр афтӕ баззади, алкӕмӕн йӕ лауыз йӕхи мӕрдтӕн. Алкӕцы ирон бинонтӕ дӕр лауызгӕнӕнмӕ сӕхи бацӕттӕ кӕнынц бӕстонӕй. Фархайынц, цӕмӕй ацы боныл сымбӕлой ӕфснайд ӕмӕ сыгъдӕг хӕдзары. Фыццаг лауызгӕнӕн арӕзтой изӕры талынгӕй. Уым дам ӕрмадам мӕрдтӕ не рцыдысты хӕдзармӕ цыдӕр, фӕлӕ дыккаг лауызгӕнӕн арӕзтой рухсӕй, раздӕр боны, цӕмӕн арӕзтой, хистӕрты фарстой мафтӕ, уымӕн ӕмӕ дам мӕрдтӕ чи барсы вӕййы, чи дам кусгӕ кӕнын байдайы ӕмӕ дам бафӕллайынц, мӕ дам раздӕр ссӕуынц дыккаг лауызгӕнӕнмӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ раздӕр арӕзтой боны. Ирон адӕм лауызгӕнӕн нысан кӕнынц фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй рухс зӕгъынц сӕ мӕрдтӕн. Ацы бон фӕнысан кӕнынц дыууӕ майрӕмбоны изӕры фӕд-фӕдыл. Тыбылты Эльвира, Багаты Азиз, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Мыхуыры рацыд цымыдисон къӕлиндар, кӕцымӕ хаст ӕрцыдысты ирон адӕмы цардыуаг ӕмӕ историйы фӕдыл конд нывтӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Тугъанты Махарбег 140 азы генийы райгуырдыл. Ахӕм номимӕ мыхуыры рацыд къӕлиндар зындгонд этнограф ӕмӕ нывгӕнӕг Тугъанты Махарбеджы куыстыты репродукцитимӕ. Къӕлиндармӕ хаст ӕрцыдысты нывгӕнӕджы куыстытӕ, кӕцытӕ равӕрд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны национ музейы ӕмӕ Тугъанты Махарбеджы номыл Цӕгат Ирыстоны музейы коллекциты. Выпустить календарь по иллюстрациям Махарбека Туганова. И два таких удачных совпадения. В сфере культуры этот год у нас объявлен годом нартского эпоса. И вот если вы просмотрите, каждая страница, она хранит, наверное, или воссоздает быстрее всего вот ту летопись нартских сказаний. Тугъанты Махарбеджы нывты репродукцитимӕ къӕлиндар ма мыхуыры рацыд 10 азы размӕ нывгӕнӕджы юбилеймӕ дӕр. 10 лет назад мы выпустили один раз календарь уже к тому юбилею Туганова, к 130-летию. И вот, значит, когда министр культуры Жанна Васильевна Засеева обратилась к нам с этой идеей, то мы с удовольствием приступили к этой реализации, потому что Махарбек Туганов, по большому счету, это явление для нашего народа, что отразилось, кстати, и в названии календаря. Называется он «Махарбек Туганов к 140-летию со дня рождения гения». Единственное отличие от предыдущего календаря в том, что там было использовано 23 репродукции его картин, и сейчас мы ни одну из них не повторили, благо то, что наследие, которое оставил нам Туганов, оно очень большое, широкое, и мы использовали с удовольствием его репродукции в новом календаре. Къӕлиндар ӕцӕгӕйдӕр рауад цымыдисон. Нывтӕй алкӕмӕн дӕр ис йӕхи истори, кӕцы дзурӕг у ирон адӕмы цардуаг ӕмӕ традицитыл. В репродукции картин, которые сейчас вошли в нынешний календарь, там очень интересные его картины. Например, генерал Тормасов и пленные вожди повстанцы. Это о первых карательных экспедициях в Осетию. И там интересный момент в том, что рядом с русским генералитетом находятся и грузинки в национальной форме, то есть понятно, для чего тогда устраивались карательные экспедиции. Там есть еще очень много репродукций его картин касательно быта осетин, например, чистка котла для пива, сжигание пороха на груди покойного и другие. Къӕлиндары тираж у 500 экземпляры. Къӕлиндар уӕрст ӕрцӕудзӕн Цхинвалы, уӕлдайдӕр та уӕрст цӕудзӕн культурӕйы кусӕджы боны цытӕн уагъдцӕуӕг мадзӕлтты рӕстӕджы. Къӕлиндарты иннӕ хай та ӕрвыст ӕрцӕудзӕн Цӕгат Ирыстонмӕ. Чертхъоты Регина, Багаты Азиз, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир» бацӕттӕ кодта ног проект. Йӕ хайадисджытӕ сӕхи фӕлварынц хицӕн алӕвӕрдты амонджытӕ суӕвыны ролы. Проекты нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры ӕхсӕн курдиатджындӕрты равзарын. Ӕмткӕй проекты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Телеуынынадон проект «Алло, мах агурӕм амонӕг» ис йӕ тӕмӕны. Хуссар-ирыстойнаг скъоладзаутӕ сӕхи фӕлварынц амонджыты ролы. Конкурсы хайадисджытимӕ мӕйӕ фылдӕр кусынц ахуыргӕнджытӕ, уадзынц сын мастер-класстӕ. Амонджыты ӕртӕ къайы ныридӕгӕн дӕр бацӕттӕ кодтой алӕвӕрдтӕ ӕмӕ сӕхи бафӕлвӕрдтой амонджыты ролы дӕр. Ацы хуыцаубоны жюри конкурсӕн сараздзӕн хатдзӕгтӕ ӕмӕ сӕ равзардзӕн иу къайы, кӕцы рахиздзӕн финалмӕ. Алкӕцы къай дӕр йӕ арӕхстдзинад равдыста алӕвӕрдты, кӕцы уыдысты амонджытӕ. Мӕ уыцы ӕртӕ къайӕ ӕрмӕстдӕр иу хизы финалмӕ. СМС-голосование дӕр кӕронмӕ фӕцис, результаттӕ зындгонд сты, фӕлӕ хъыгагӕн не ндавынц финалмӕ кӕцы къай ахиздзӕн хӕуыл. Ӕрмӕстдӕр дӕтты стимул конкурсы хайадисджытӕн, цӕмӕй кӕд финалмӕ нӕ хизой, уӕддӕр сӕхиуыл бакусой ӕмӕ ӕндӕр къабазы конкурсты кӕнӕ проекты хайад райсой. Телепроекты хайад райсыны фӕдыл куырдиӕттӕ бадӕттой 80-ы бӕрц хистӕркъласоны, кӕцытӕ уыдысты республикӕйы ӕппӕт районтӕй. Уыдонӕй равзӕрстой ӕрмӕстдӕр 20 адӕймаджы. Проект йӕ хайадисджытӕн фадат дӕтты уӕрӕх аудиторийӕн сӕ курдиаты фӕдыл радзурын ӕмӕ фидӕны паддзахадон телерадиокомпанийы ног уадзӕг суӕвын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, конкурсы хайадисджытӕ иууылдӕр сты взыгъд, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр йӕ цӕттӕдзинад ӕмхуызон нӕу. Чидӕр ӕй хуыздӕр райста амынд, чидӕр та йӕ кӕронмӕ нӕ райста. Уым ис йӕхи аххосӕгтӕ, афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, мӕ сӕ нӕ фӕнды, алкӕй дӕр сӕ фӕнды хайад исын, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй. Фӕлӕ ма дзы ис йӕхи нюанстӕ. Зӕгъӕм, ис ахӕм хайадисджытӕ, кӕд уын сӕ самовлюбленность кӕй фӕхонӕм, ӕви ӕгӕр вӕййы. Ома сӕхиуыл баууӕндынц, мӕнӕ мӕхиуыл куы нӕ бакусон, уӕддӕр мын рауайдзӕн, фӕлӕ уый у фыццаг рӕдыд, уымӕн ӕмӕ кӕцыфӕнды журналист дӕр, ӕрмӕст журналист дӕр, цыфӕнды професси дӕр адӕмы хъуамӕ йӕхиуыл куса, цӕмӕн хуыздӕр результаттӕ уа. Мӕ сывӕллӕтты ӕви арӕх фӕсайы. Арӕхдӕр афтӕ вӕййы, мӕ чызджытӕ равдисынц фылдӕр ӕвзыгъддзинад ӕндӕр мӕндӕр къабазы, фӕлӕ ацы проекты ӕвзыгъддзинад фылдӕр равдыстой лӕппутӕ. Нӕ зонын, цӕмӕ гӕсгӕ, чи зоны, та сӕхиуыл баууӕндыдысты, мӕнӕ нӕхи нӕ бакусдзыстӕм, мӕнӕ дӕр рауайдзӕн. Чи зоны, дын дӕр аххосӕгтӕ ис, фӕлӕ мӕхимӕ дӕр дис фӕкаст, лӕппутӕ фылдӕр ӕвзыгъддзинад равдыстой. Ӕвзонг амонджыты алӕвӕрдтӕ бацӕттӕ кӕнынц алыхуызон темӕты фӕдыл. Алӕвӕрд эфиры ӕвдыст ӕрцӕуы улӕфт бонты. Иу алӕвӕрды рӕстӕг вӕййы 15 минуты. Сывӕллӕттӕ цымыдис кӕнынц проекты хайад райсынмӕ. Уыдон сӕхӕдӕг бацӕттӕ кӕнынц фарстытӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райзӕрдӕй сӕхи бафӕлварынц амонӕджы ролы. Конкурсы хайадисджытӕй бирӕтӕ сӕ чысылӕй фӕстӕмӕ бӕллынц журналисты суӕвын ӕмӕ телеуынынады кусынмӕ. Уӕ изӕр хорз! Ӕмӕ нӕ абоны эфиры амонджытӕ сты Тедеты Шако ӕмӕ Балаты Диана. Ӕрбалӕуд уалдзӕг, ӕмӕ дзы нысан кӕнӕм фыццаг бӕрӕгбон, сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон бон ӕстӕм март. Ӕрвылбон дӕр эфиры вӕййы цалдӕр сӕрмагонд алӕвӕрд. Ацы фӕстаг азты дзы арӕх уагъд цӕуы махӕн, фӕсивӕдӕн, алыхуызон цымыдисон конкурстӕ. Сӕ иуы фӕрцы ма нӕм ахабон нӕхи фӕлварӕм амонджытӕй. Конкурсы хайадисджытӕй алчидӕр ӕууӕнды йӕ тыхтыл ӕмӕ сӕ ныфс ис уӕлахиздзау суӕвынӕй. Фӕлӕ ног проекты жюри, кӕцыйы сконды сты зындгонд журналисттӕ ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы амонджытӕ Хуриты Батрадз, Гӕбӕраты Иринӕ, Мамиты Григорий ӕмӕ Сабанты Мадинӕ, равзардзысты проекты хуыздӕр хайадисджыты. Жюрийы уӕнгтӕ аргъ кӕнынц кадры архайдӕн, дыууӕ иумӕ кусынмӕ куыд рӕхсынц, уымӕн. Се ддаг бакастӕн ӕмӕ сӕ дзыхы дзырдӕн. Мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕхи дӕр тынг фӕндыди журналист суӕвын, мӕ куы фехъуыстон, что ахӕм проект ис, уӕд ӕй мӕхӕдӕг мӕхицӕн срешать кодтон, что хъуамӕ басан. Тынг интересный мӕм кӕсы именно журналисты куыст. Мастер-класстӕ нын вӕййын байдайы, тынг интересный мастер-класстӕ, тынг хорз нын радӕттын байдайынц информаци, мӕнӕ сӕттӕ кӕнын, куыд мӕнӕ сӕг журналисттӕ. Ӕмӕ уый уырны нӕ, афтӕ дзӕбӕх кӕй бакусдзыстӕм ӕмӕ кӕй рамбулдзыстӕм ацы проекты. Хуссармӕ? Иууылдӕр дзӕбӕх сывӕллӕттӕ стол кӕмӕн ӕрзылдысты, фӕлӕ победить сильнейший. То есть мы. Проекты финалмӕ рахиздзысты хайадисджыты ӕртӕ къайы. Конкурсы хайадисджытӕн се ппӕтӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцӕудзысты грамотатӕ, сӕйраг приз та лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн проекты хуыздӕр уӕлахиздзаутӕн. Егъау телепроекты автортӕ сты кинокомпани «Аллон фильм»-ы саразджытӕ, сценарист Бестауты Юля ӕмӕ актер, зындгонд амонӕг Мамиты Григорий. Проекты сӕйраг нысан у ирон ӕвзаг парахат кӕнын. Жюрийы уӕнгтӕ хъус дарынц цӕмӕ? Фыццаджыдӕр хайадисджытӕ экраныл куыд фидауынц, сӕ дикци куыд у. Стӕй дӕр ма мастер-класстӕ сын уадзынц Хуриты Батрадзмӕ Гӕбӕраты Ирина, семӕ ма кусынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Бестауты Юля мӕ Мамиты Гри. Мӕ сывӕллӕттӕ уыцы амынд куыд райстой, мӕ сӕм куыд байхъуыстой, уымӕ дӕр нӕ хъус дарӕм. Гобозтагондӕ Коцты Заринӕ, Коцты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ ӕнӕрадон фембӕлдмӕ эфиры.